may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Intaray da kanumait ni kasinsin mo a Merlin ija ospital nena bakit? Miso ba ti pagsasaritaan da iti group chat may nga kakabagyan itay? Apay ka no? Ti damag ko kat na-stroke ka no? Sino ngayon tagla ko iti pwesto da ija palingke? Nukasta tinapasama? Ay, day tati santay nga mo. Ay, sayang dayjay. Ino sana maasikasaw dagiti anak na ay ipasublat dalat takuman kanyak Na, adamit tin pwesto ta bakit? Unang mayat, numanayunan pa, lakay. Imbes na madanagan ka taad da iti ospital ti kasinsin mo, saan da ti pwesto na ti paginteresam? Una, tanuawan mo't laeng ti maaya banda nga agbantay, sayang laeng da jay apwisto. Si kamot gayam tinagbantay dito'y pwesto yaw, Jomar kaanakan. O nanti, saan pa yung amin ang nagimbag ni nanang? Kay tasino ngay tinangbantay ken kuana. Ti kabsat ko, anti. Kay anya ti plano yaw iti pwesto yo dito'y palingke. Ituloy yo kaday, unaw anya. O nanti, ituloy mi. Taiso tinagsaritaan mi nga kakabsat. Ay, kunak ano saan nyo nga ituloy? Ay kat asino nga iti agbantay no at da trabaho. Agbirbiro kami pailangan, anti. Ay, kitain nyo ata narigat agbirok iti mapagbiaran nga agbantay. Wen nga ro, anti. Magando, basta mangala kayo laeng dita kat itaraydan to ti kwartayaw sayang may. Agyaman na kiti concern nyo, anti nena. Di kayo madanagan. Tapilyan mi ana imbag ti pangitalkan mi iti pwesto mi. Kumusta tilakad mo, abi ading ko? Nasayat lat tamot man ang Flora. Dapat ti may isang interview. No, makapasaak ay mabalin kun ati mangruging agtrabaho. Naimbag ka pa'y, ada pagtrabahoam. Uray si kamot manang. Awanen Awanan? Agawi din ti anak ni Nana Saria, kat saan da kanon akasapulan ti babaunen, ta isudan ti mga sikaso iti inada. Ay, pudno ka di ti bagbagam manang? Ay nawaw, iti panagkunam ka di kat agulbudak kang ka. Ala, kasaritam to nga rod ni kasinsin Jomar Ada nga taan mo na apagtrabahwak. Nadakamat na kanyak nga agsapsapol da iti agbantay iti pwesto da iti palingke. Amumot, saan pa'y anaimbagan ni nanang da? Naibaga ni abi nga agsapsapol kayo kano iti mangbantay iti pwestoyo kasinsin. Awan kasinsin. Awan ka di pa'y nabirukan nyo? Awan pa'y nga ron kasinsin. No awan pa'y, siya kun kasinsin. Nay, sigurado ka kani kasinsin? Manutisweldok iti may sangal daw. Minimum latta kasinsin. Siya nga ruden kasinsin. Kaano amang rugiak? Lumanusam ti masapang agrieng, mabalina namang rugi ka inton bigat kasinsin. Ayun kayat ko day ta kasinsin. Mapantang arod ije palengke no bigat, ay isurok na kitinasken nga aramidam kasinsin. Wen kasinsin, dagasen nakto ije balay mi Agyaman aklaunay tanagbuluntaryo ka kasinsin. Saan akon amarigatan nga agbirok. Ay nawaw, syempre mat akasinsin, kasapulak launay ti trabaho ita. Panahon kan dito'y kasinsin Si kamot din ti makaamoy ti pwesto. Wen kasinsin, di bali ata insurong matendag itinaskan nga aramida. Un gayam, ibatik dito akwarta ka. Ay nawaw, paraan niya day ta akwarta kasinsin. Umay ni manong roko dito'y pwesto no madamdama. Ited mo keng kuana dito akwarta kasinsin. O sige,
Day talaan ka de. Wan, ano masapa amal pa si trabaho kinton malam, dumagasak dito yung pwesto. Ngumno ag-overtime kami. Inton bigaten tagsapa makaumaya kasinsin. Okay, kasinsin. No sa anak ang makaumay, iyawid mo pa ilaang ti koleksyon Mabalin mat nga iturod ko iti ayan yo kasinsin. Saanin kasinsin? Aramidom latan ti imbagak no bilang manta sa anak ang makaumay. Kuryo lakay, si kapay laang ti aglako dito'y pwesto tayo, wait. Ay dawaw, sa dino ti papanabakay. Mapanak man iti pwesto ti Jomar. Apay ang mapangkaitayan da. Anyat aramidom jay bakay. Mapan ko lakita ay, no asino ti pinagbantay da ita. Ada trabaho ni Jomar ita kay. Pasapul ama-amwab. Ay, di tabangir mo lang ti pwesto da. Anya kalak, tinaya. Inton kon, adaman maisawang mo dita. Agkalma ka lang. Tagan anadak mo tun ita. Agawaam nga rot Di ka man mabayagan ni Jayan. Wan! Agsubli ak tumutlaang adagaws. Mapanak la agsirip. Takitaak no adan na alada nga agbantay. Wano awan pay. Mga no saan tayo nga mo ka saan daman gayam nang lukat. Sayang laang tibay bayadan da nga abang. Good morning! Ne, da kayo matgayam day ta antinena. Na, si gayam tinangital kan da iti pwesto da Flora, kaanakan. Siyak nga rod ante. Yay, narega mo lang ti agbantay iti pwesto kay. Nanguna ano agsasaro no ti gumatang ante. Makapatikaw no dadduma. Ay, amom ka day ti araramida. Amok ta insoro ni kasinsin Jomar ante. Kita tamagan no sikat ti mangipalugi ito'y pwesto da. Uray kaskasano kat amok matkit di ti araramidak ante. Awan pagdanagan nyo, ta saan da ang mabangkrap no siyak ti adda dito Kahit nang lukat da ka de, wanaw. Wait lakay. Sino tinangital ka na iti pwesto da ngay? Adamo ni Flora ijay. Ni Flora, kasinsin mo't lang ni Jomar, tinalada. Masurunak iti dayjay a Flora. Nawaw, anya lang una iti pakasurunam. Una, tay manugot kit din nga isaw ti agbantay. Kasapulan na mo ti kwarta Dadaulan na kit din ti plano. Ti planom, amang tagikwa ti pwesto ti kasinsin mo, kasta ka na Di pa lang kami nagsurrender na kita atatao, tasublatag ti pwestuda. Ay nawaw, awan ti maarabidam no ituloy da Jomar, tinarugyan ti inada. Italaang manan nakita ka kaanakan Jomar. Adumot ngamin ti pakakumikuma kanting. Ay, kumusta nga iti sales show? Okay lang, anti. Adalat tamot mo or no? Nabangan mo't no, saan nga mo ni Flora akasinsin mo, ti ararami dun na. Itilas o din na maabulan na pa nagtrabaho na. Kat awan mo ti dakas anakita kenkwa na anti. Ha? Abangan no pamarang na lang dagita. No shot ti sika, mangikabitak iti CCTV iti pwestok. Iti kasta, amok no anya ti mapaspasamak ijay no awanak. At damot to nanti. Hindi pa nga dati CCTV jay. Ay, kunak no awan pailaeng. At iso nga oray ka na yung awanak ni Jante. Amuklat ta ang mapagpiara ni kasinsin Flora. Ay, adakin ka dayta. Kasanad na kaya tiyo asawa nanti. Awang mo kide. Alala, agpatuloy akang tadapay napatag apag na kanakan. Okay, ante. Agan-anad kayaw. Ay, umayak man makitugtugaw dito'y pwesto ni kaanakan Jomar. Anya ti masapulyo ay ante. Ay, awang mo kide. Kaya't ko lang ti agistambay dito. Sige lang ante. Agtugaw kayo Naimbag man, saan ka maumuma dito'y Flora? Saan mo't ante? No siya klamay sa.
nasaysaya at no pumanaw ka dito yay. Ay nawaw, anyat kayat yu asawan ante. Ay, panawam to'y pwesto abang bantayam. Agsapul ka laangan iti sabali a pagtrabahwam. Nay, saan ang mabalinti kastante? Apay, di ka mabutang ay ah. Anya ko matipagbutngak ante. Yawon ah. Tamagan no inton madamdama ka sika ti mabaligtaan. Amangan no sikanto mo laang ti madaksan. Saan kayo ang maawatan ante? Apay ko maamadaksanak kat awan matdakas nga ar-aramidek. Sige ah, adakin ka no saan ka makarigna. Basta siya, inbaga kung ti kayat ko nga ibagakan ka, tapnaw matulungan ka. Apay akas jeti na ibaga ni Antinena kanyak. Anya timbaga na ka manang Flora. No saan ko kano akayat ti mabaliktad kan madaksan kat pumanawak kano. Saan ko kanon nga asikasun ti pwesto da kasinsin Jomar. Ay nawaw, apay ka numat. Day tangarot ti saan ko ang maawatan ading ko. Awan mat amok adakas nga inaramid ko. Amangan mo't no umapapal laang ni ante. Wenno saan? Amangan ay birbirok naman nun ti saan tayo apagkikinaawatan nga kakabagyan. Kasaritak tuman ni kasinsin Jomar. Ay waninsan, ibagamkan ko natin imbaga ni Antinena ken ka. Tapno amuna mo ta, may samot nga minasugsug day jay nga Antinena. Nang lukat ka day da ka anakan Jomar, lakay. Wan mat bakit? Asino nga iti ada ichay? Eh, sino kumapay? Ni kaanakan Flora latta. Ay nawaw, san pa'y kayam apimanaw day jay babay? Hindat ko na. Ay, adaya mait. Pimanaw kong kunamay. Yeah. Di kaya't ko asawan. Kat saan pa'y gayam apimanaw ni Flora? Sulat ta gayam ti mga asikaso iti pwesto da Marlene. Apay ko maapumanaw. Kit nadamag ko amayat titulagan da kin Jomar akasinsin na. With now, sinugsugan man ngaminan ni Flora. Iso anam na maam apumanaw. Da ito'y tinaornong a koleksyon itang aldaw? Wen kasinsin. Ay nawo. Medyo takkel mo ta. Wen ata adumat customer ita kasinsin. No kasta ka na yun kat mayat ko ma. Bareng kastama ng ti maornong a sales no bigat. Ay wen gayam, awang ka dinadakdakamat ni Antinena kang kakasinsin. Kas kumaitaan niya kasinsin. No adda ti indandano na kang kaama ipapan kanya. Awan mo't malagip ko kasinsin. Apay nga ron akas di ti panagsasauna kanyak ngay. Anya timbaga na kin gaya. Pumanawak ka no saan ko akayat ti madaksan. Anya? Jak maawatan no apay apapapanawan nak. No apay akayat na nga agsapulak iti sabali apagtrabahwak. Kimaro man siguro ti kinamanagapal na iso akasta kasinsin. No aday baga ni Antinena kin ka. Di mulata ni kaskaso. Sogsog day diyang anti tayo. Mahilig nga garamit iti pag-aapaan tayo. Antinena, naimbaglangan, tanaranaan kayo dito'y balayo. Anya ti masapul mo, kaanakan. Apay abot-but nganyo ni kasinsin Florante. Ay dawaw, siya, but-but ngag ni Flora. Wan ka no matante. Imbagayo ka no apumanaw iti pwesto abambantayan na no di na kayat ti madaksan. Na, awan mo't imbagbagak akasta, kaanakan. Iso matindanon na kanya. Taure iso, kat mas daaw no apay akas jay ti ibagbagayo. Ay, no siya, nadalaws ti konsensya, kaanakan. Awan dakas nga insausawang ka. Naglaing kamatay nga gulbab. Ay, no saan ka akasarsarita, di ka sumanaunita, guryaw. Nangag ko, tinagsaritaan nyo kini Jomar itay. Kat amuklatan nga agul-ulbod kang kuana. No ibagat ti pudno ken kuana awan Ama nga, no agsubang kami lang. Apay ngamin nga agar-arabig ka iti pag-aapaan nyo nga agkakabagyan. Ay! Saan man akong kompormi ti salsaludsodom dita si Kaguriyaw. Adaw, ti pampanunutay. Nayunang paylaeng mait. Kasanaon, no saan nga kinaawatan ti dwakit agapada, gapu iti aramid mo akasta. Nalpasan ti trabahom kasinsin? Kuwan kasinsin, nalpasan ha?
Isumot lagayam ang nga nasapa ka nga imay dito'y pwesto yo. Kuwain. Ay, gayam. Nakasaritak na antinena. Kat aglibak pa'y laang amin. Awan ka no imbagbaga na akas iti na ibagam kanyak. Apay nga ilibak namanen. Ipabuyam man laangan ti CCTV kinkwana. Amangan no aramidak da ita. Kat mapabainan mo't unay kasinsin. Jakman kayat ti kasta nga ugali ni auntie. No anyamot nga ta ti maganab na iti kasta nga aramiden na. Kaya't nalakid di asubladan ti pwesto. Iso asugsukan na kamutain. Interesado aya? Uy, iso tindanon da kanyak. Istoryahan na kano iti sa bali ang tao. Ano ma-give up ti pwesto kat sublatan nanto kano. Isumot lagayam Di kayat na pumanawak dito'y. Ngam di nanam namaan na mapasamak deta kasinsin. Tasaan ko nga i-give up ti pwesto mi dito palengke. Ituloy ko tinarugyan ni nanang. Jomar kanakan, nakitam tay tricycle aginatang da Flora. Apay ti tricycle, Dante? Ay, nawaw. Saan ka kadi amas daaw no nangalaan da iti kwarta nga ingatang da? Saan, Dante? Apay ka di? Nay, hamangan mo no kinupit na iti pwesto yaw. Oo na yun, Dante. Apay akasta kayo? Daklaw na, iti pa nagtalak mo iti dayjay akasinsin wow. Wan ata mapagtalkan mo, Dante. Di ka mabutang. No day tantaw, ti pakabangkrapan ti negosyo yaw. Di yuman perjen ni kasinsin Flora kanya kante. Saan kay nga aramin iti istorya? Taamok tinagtawdan ti kwarta nga ingatang day ti dayja tricycle. Anya? Ore mamin ano pa'y asugsugan na kami ante. Saan kay nga agbaligi? Isong agsardin kayo, tasayang lang ti banugyaw. Kanya nga ita. Nakangag kakit din, iti ka nakam. Kay naragsakan? Saan ba't kinde? Ngambili baklaunay iti dayjay aka anakam. Apay ko mga agbilib ka kankwana. Wala. Ta iti kasday nga edad na kat nanakam. Sana kas iti daddo madita. Naa! Siya kaday tipat patamaam. Guryaw! Adaking ka ano na pasagidan ka ba nay? Ay na, Guryaw! Saan asyak ti pagpungpung tutam? No di mo kaya't apagtalawon ka! No pagtalawon na, mapanak iti ayan ti anak ta. Si kamot lang tagparikot no awanon maibaon mo. Anya? Aklunam ngamin nagbidot ka. At da punto ti kanakam. San anasaya at asikapay laang abakbakitan ti agaramid iti rason. Tapno agaapa dagiti kabagyam. Ay, nawaw! Agbalin ka apagwadan iti padam a tao. Aganad ka iti sao ken aramid mo. Liklikam ti anyaman nga aramid amang itunda iti riri. Iti kasta, saan ama perdi ti nasaya at alinangan nyo nga agkakabagyan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.